Seguimos los faladeros en acompañados de jornalistas Pepe Castro, Carla Reyes y José Antonio Perozo. 25 minutos de tertulia y varios temas que tratar, así que a ver si... Se, se... logramos cubrilos todos. Bueno, empezando eh, por lo que nos queda de falar, por falar eh, en clave galega, a situación do PSDG en Ourense, da que temos te falado tantas veces en este programa, hoxe había executiva do partido, agardábanse decisións para poñerlle fin a, pues, a situación de profunda división que existe no goberno municipal socialista de Ourense, goberno minoría e eh, por enriba dividido, non? Eh, con, con, con pinta, o sea, pinta mal ese asunto, non? ao menos é a miña a miña impresión. Bueno, dicían dende o PSOE que ten o PSDG pois pues, todo o respaldo do partido para solucionar esta cuestión e hoxe dicía eu que había executiva se agardaba pois pues, algún tipo de medida. Non a houve, non se tratou de feito eh, esa cuestión. Bueno, eu pido vos unha impresión moi breve de como se está a xestionar esa crise que se está a enquistar que puede dar ainda muchos problemas a ver carla rápidamente muy rápidamente eh, yo francamente esperaba que se resolviera algo esta semana no quiero decir hoy eh, el fin de semana estuvo aquí el número 3 del psoe mm -hmm. eh, y aunque dijo que venía por otros motivos no a definir la campaña electoral con el partido socialista de galicia y que no iba a hablar de orense porque no tocaba eh, pero bueno todos eh, suponíamos que, que algo iba a salir de ahí no yo lo que creo es que hace aguas por todas partes quiero decir, esa política de dejar que el tiempo cure las cosas, yo creo que se está volviendo absolutamente contraproducente para, para, para Besteiro, que es eh, quien debe decidir y quien debe tomar la, las riendas del asunto. ¿no? Eh, a mí me parece, me parece que esa política es errática porque lo único que hace es, es una letanía en, en este drama, ¿no? que parece un culebrón de, de, de telenovela venezolana, con todo el respeto a mis compatriotas venezolanos, pero yo creo que le hace muchísimo daño, le hace daño personalmente al... al pouco liderazgo que tiene Besteiro e la daño, evidentemente al Partido Socialista en este momento cuando está definiendo su supuesta campaña, no resuelve los problemas internos, pues malamente se va a presentar ante los electores, ¿no? E supoñemos que dano tamén a terceira cidade de Galicia, ¿no? Porque imaginamos que esto terá consecuencias agora ou é o que un pensa, ¿non? A hora de gobernar. Bueno, Pepe, pero ¿qué te bueno, eh, eh, Obello, Vázquez, que a impresión des sobre esta cuestión. causas. Eh o vello Pachivázquez e a súa línea de actuación non acaba de morrer políticamente, quero dicir, non? Non acaba de deixar de querer gobernar e manipular en Ourense. É un novo que é Línea Besteiro non acaba de nacer. Isto para min é a causa do que está a ocorrer en Ourense. Consecuencias, hombre, un desastre de gobernanza na ciudad. A ver como lle explicas a un Ourensán que o seu goberno municipal en minoría, por enriba, como decía Carla, está dividido. Isto non ten explicación ningunha. Despois os políticos queixanse da desafección ciudadana hacia eles, hacia a súa forma de ser e as, as hacia a súa forma de levar as cousas. De verdad, é unha situación auténticamente impresentable. Pero falamos do Partido dos teus amores eh, sí, das túas no, no, dores. Mí, non sei se concordas sí, con Carla caso, e con Pepe. Mundo, a mí me parece un absoluto disparate de, además de personalismos. Eu creo claro. que ni siquiera hai unha non hai unha discusión en la que el partido como organización, si hubiera una discusión ideológica, hubiera una cuestión, una cuestión digamos, de, de, de un trasfondo importante de, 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 de discrepancias políticas, pero una cuestión de personalismos, que arranca con el, todo el tema de la... Con, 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 con todo el tema de la Pokémon, ni siquiera ni recibía factura, ni facturas pendientes. Ahí se, hubo una fractura muy importante en el, con, en la, con la dimisión de, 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 de Paco, de la, de, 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 del alcalde. eh esto que dicen en los medios de paquistas e paxistas eh creo que es unha, simplemente é unha careta, é un invento. Eu creo que a autoridade de de Besteiro aí non está en contra en eh, non está en en entredicho en estes momentos. Eh se está esperando, calculo eu, que non o sei polo que falei con algún deles, se está esperando a que se tomen, digamos, reacciones máis personales que que outra que, que otra cuestión, e cuestión de autoridade del, de propia o, o, organización en Ourense. O Se hai un deixar estar a organización en Ourense, en este caso, bueno, pues es una cosa moi parecida a lo que fai Rajoy, O que fue Rajoy pues, ya, con, Cams, con, con el otro e con el de Maís Alá. Sí, por que siempre, de Rajoy, non no, sabe no, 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 que es una cuestión en la que se pone entríto o, o liderazgo de Hombre, de de, lo de, digo de, de, porque de de él mismo Vesteiro, dijo hace una semana Besteiro dijo hace eh, una semana se van a tomar las medidas sí, necesarias y, y Si hay y, expulsar, y es, se hay que expulsar se expulsa Y es posible, bueno, es bueno, posible que si se no estén, lo hace... es posible que se estén tomando las medidas necesarias <laughs> dentro de la prudencia y dentro de la necesidad de, de reconducir las situaciones en las que bueno hay que buscar soluciones eh, personales a cuestiones puramente, pur, puramente personales y, que en eso, y y que esas soluciones no pasan como está pasando, por ejemplo, en Cataluña, de que hay un, una votación y tal, y bueno estos señores quedan apartados por la comisión de, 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 de disciplinas o de no sé qué narices, cómo se llaman las la, la comisiones en, en, en definitivas. Eh, Che digo que me parece absolutamente impresentable. Non é a primeira vez que sucede en Orense. Non, Orense non, ten unha... A verdade que non. Ten unha, unha, no unha, medidas drásticas Unha, unha, bella, unha bella, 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 non de belleza, sino bella de, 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 de antiga, Eh, situaciones m, similares en la cual, bueno, pues bueno, es eh, lo que sucede en un momento y sucede en un partido en el que las corrientes Pero están fíjate, ahí. ¿Hasta, te, y los ¿hasta qué punto vamos que sí. el número 3, el secretario de organización Oscar López, le ha dicho a Besteiro: eh, Esto nosotros sí, te apoyamos. Ver, eh, Oscar López, haz lo que, haz no lo he que he tengo, tengas que hacer. No envío a a no hablar de este tema y probablemente sí se esté haciendo. Pero una cosa es que no se haga nada públicamente y otra cosa es que internamente se te. Imaginamos facendo. que vamos a estará a hacer internamente, se está, o sea, imaginamos, o sea, está claro, o sea, A facer internamente. ¿no? A mí me parece absolutamente impresentable a situación, eh? O sea, a situación de me parece impresentable, pero eh, eu creo que, que están xogando con a prudencia a demasiado longo plazo. A ver, alguna cousa máis sobre esta cuestión? Si, sí, no, eu creo que se si, si hai un problema, que efectivamente hai un problema, o que hai que facer é abordar ese problema. O que non podes facer é escapar hacia outro lado e decir que xa veremos o, non, non sei se é de Óscar López se é de Esteiro, a quen corresponda a solución desta situación, pero na vida unha ferida mal curada está supurando sí, sí, constantemente, supurado, políticamente está un grano que teñen ahí supurando, se si cortan de raíz si buscan unha, <coughs> unha solución, que non un sei calé, porque non coñezo partido por dentro, mm. pero unha solución pode ser despós unha cicatriz que incluso ben curada pode ser unha fermosa cicatriz, non? Entonces lo que tiene que hacería abandonar por la e dejarse de rollos, hombre. porque a la tercera ciudad sí, de Sí, sí, no, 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 no solo la tercera ciudad de Galicia, sino que además la situación de que dando, de la situación no, pero, de minoría do do PSOE después de todo o tema de la de la de la Pokémon y toda esta historia, uh -huh. pues bueno, pues te está creando una situación de gobernabilidad difícil, muy difícil. Uh -huh. O sea que, bueno, yo creo que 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 terán que chegar a algún acordo rápido, sí. eh, lo antes posible, e me parece realmente unha situación eh, que non se te vera ter dado e que arranca Arranca con la destitución del alcalde, alcalde, anterior. Carla, alguna cosa que, es algo que no está curada. Yo, esa yo creo que insisto en lo que dije antes. Creo que quien está perdiendo aquí es mmm, el nuevo recién elegido, porque no lleva más de cuatro meses el secretario mm. general, que creo que va a ser la primera víctima de este conflicto y de esta letanía, y creo que pierde el Partido Socialista. Así, está perdiendo tiempo, ¿no? Y al perder tiempo está perdiendo credibilidad. Bueno, Los tiempos en política Carla no son eh, ni ni son los tiempos de los espectadores, ni siquiera son los tiempos de los de dos no jornalistas. periodistas. Los tiempos en política son a veces bastante más complicados, más largos o más cortos y a veces un si a eh, o tempo no cese do alcalde de Orense, Non hubiera sido tan radical, seguramente agora non teríamos este tempo tan largo. É dicir, que a veces la prudencia es necesaria que teña o, que teña xeo tempo. E non estou defendendo la situación, simplemente estou dicendo que teño a impresión desde que, que desde o que es la organización del del partido en Galicia, se está tomando o tema con bastante prudencia, a mellor unha prudencia larga, pero a mellor unha prudencia larga necesaria. Non, bueno, si non se consuela al que non quere, eh. Pero podería <laughs> explicar a prudencia, non? O non necesariamente, <laughs> porque a veces a veces las estrategias si se explican es cando se funden. Sí, bueno, outra <laughs> cuestión porque non ides con recordarles a de... do PSDG de Ourense. O tempo avanza quería preguntarvos tamén, pois, pola declaración da Infanta prevista pro 8 de febreiro imputada polo caso nos como sabedes non hai moitas novidades, pero xa que teño na mesa tres xornalistas, sí que me gustaría pedirvos pois, opinión sobre se credes que a Infanta debe facer ou non ese famoso paseillo, non? Como se chama diante dos xornalistas, eh, fotógrafos eh, cámaras de televisión non, que están sempre agardando a entradados sí. xulgados a de, a de Palma. Oxe, escoitei eh, unhas explicacións nas que se decía que se tomaran as medidas de seguridade idi. Eh, mm, ah. medidas de seguridad para que el infanto vaione Clara uh -huh. y que ela tomará la decisión de si vai por lo paseillo o vai en coche. Vamos a ver, esta chica, porque es una chica, eh leva paseando e saindo por Barcelona, por todas as rúas Eh estamos cansados de verla ir a o traballo con la carpeta Namán e a historia todo este lado. Eu creo que é eh, de unha hipocresía tan terrible por parte da justicia, por parte de las medidas de seguridad, por parte de la corona, de una hipocresía tan terrible que realmente se tomen medidas de seguridad frente a los medios de comunicación, que en definitiva son os que van a estar ali. Si esta chica vai a declarar y es un persoase público, o que tenéis es que declarar como todo calquera ciudadano, ten que ir como vai calquera ciudadano. Y si salen los medios de comunicación, pues irá como cualquier ciudadano que pertenece a la Casa Real, que non é, é que cualquier cidadán non experta esa expectación, eh? Y eh. cualquier cidadano non experta esa expectación, pero cualquier cidadano non é fillo do rei. Entendes? Por lo tanto, Así que paseillo si, sí, ¿no? No, no, a mí me da igual, que vaya con paseillo, que vaya con coche. A mí para mí lo importante es que se decida, que se decida facer xustiza real. mente, como ten, que ser justicia, Eso. para cualquiera otro ciudadano. Eso. Y e punto. O resto, pues mira, me da exactamente igual. A ver, Carla y Pepe. A ver, eh, lo fundamental, eh, evidentemente, es la declaración de la infanta ante la justicia. Eso es lo primordial. El resto es, a mi juicio, superfluo. Espectáculo absolutamente. Ahora bien, de la misma manera y esto lo he dicho en otros sitios, de la misma manera que a los jugadores de fútbol del Real Madrid o del Barcelona se les abre una puerta trasera para entrar y salir de un hotel o entrar y salir de un estadio porque se pueden producir aglomeraciones o, o fans o lo que sea, de la misma manera que se hace eso con Justin Bieber en un concierto o con leo messi en, un, en, un, en una concentración deportiva creo que la infanta es una personalidad mediática es una personalidad pública y que puede producirse pues aglomeraciones insultos eh, un espectáculo bochornoso y creo que es normal que se intente evitar eso pero no porque sea la hija del rey no porque sea una infanta sino que simplemente porque esto, todos somos iguales ante la ley y la prueba es que va a declarar ante el juez, pero evidentemente no todos se, tenemos se el mismo interés para los medios y para, y para, no solamente para los medios, sino que para la población que esté allí y que va a ir. Lo hemos bueno, visto, pues, ¿no? Los, es más, es, es eh, más fácil, mucho más fácil colocar a los medios que ya están colocados. No, pero si el problema, a, no son, a, los medios, el problema ¿eh? son los medios. El problema son los el, medios. El, el a, problema son los medios. El problema es la cantidad son de gente que puede la, ir gente, ahí de curiosos. Hay a gente que poder ir allí... cabe en un puñado. Y ese puñado es a muy ver, fácil caberemos. de apartar. A ver qué Pero bueno, tengo. insisto, bueno. yo creo que eso no es lo fundamental. ¿eh? Yo creo que todos somos iguales ante la ley, absolutamente todos, todos los españoles. O que no somos iguales ante los medios de comunicación. Indudablemente, interés mediático... que suscita, que concita a filla do rei é distinto do interés mediático que concita a un elirante. ciudadano normal e corriente. Non? Todos somos iguales ante a lei menos os políticos, porque temos 10 ou 12 mil aforados en este país. Poñámonos no caso de que fora a, declarar, a prestar declaración un diputado se si pudera ser legalmente, que creo que non pode ser, porque é outro tribunal, é uh -huh. eh, o Supremo, non? Uh -huh. Pero se si pudera ser, non se lle buscaría mecanismos de protección a ese diputado fora de partido que fora? Entón, eu creo, creo non, que expoñer... non, la foi a por pouco se expoer, choca con un árbol, que... a esta persona a un castigo mediático desmesurado por ser en la que é, a mí non me parece oportuno. Non me parece ni siquiera humano. Eu creo que, bueno, hai que tener en cuenta as circunstancias peculiares e en función de eso actuar. Non? Xa non? non tanto por medidas de seguridade, senón porque bueno, é unha persona que concita ese interés que non concita outra persona, e vais a descarnar ali, Van, vamos a, a ver como a descarnan os medios de comunicación todos. Non? E iso xa non é justicia, a justicia é outra cousa. A justicia é declarar ante xo o meu tocayo, por certo, uh -huh, José sí, Castro. Sí. O que lle aplauden pola rúa, eh, Pepe, case com a ti cando saes do claro. faladoiro, eh, sí. igual. <laughs> a, mí, a mí, me parece que todo todo todo, to, to, todos, todo eh. o entramado, se si non estivera montado así, eh, sería moito máis fácil que esta chica chegara no seu coche, para o coche parar na porta, se baixara e non pasaba nada, pero que non inventen, que non inventen sin medidas de seguridade, si non se sé que, sin non sei sé quanto, o outro día al Blesa pues fui a declarar, se foi unha hora e media antes para non coincidir con los periodistas e al final lo, casi que lo apalean al salir, ¿no? Bueno, pues eh, quien dice al Blesa, dice, pues, te digo, la Cospedal, la Cospedal digo, fue a declarar. Los Blesa sí. dejó muchos más Vais cadáveres sí, que sin chica. enterrar o sea, en que fin, sí, a Infanta, eh, porque sí, sí. desde o es ¿eh? bueno, punto eso, de vista económico, o, o Nada, caso de eso, Infanta es una minucia. bueno, es, desde punto de vista es, minucia, vamos ver que no, hasta es, dónde va a minucia. por lo que se sabe. Bueno, por lo que se sabe, Entonces, vamos ver hasta onde va a minucia. Como porque, dirá hoy non adiantemos a Ahí, Hai que gardar, aíros aí millóns, pois non sei. Ora, o, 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 de Blesa, o de Blesa sí que é escandaloso, auténticamente escandaloso. É utráxico da situación de Blesa, perdón polo inciso, sí, moderadora. Si, sí, si, sí, oportuno, moi oportuno. O clíxue que o levou a Cadea e que intentou realmente que respondera Sí. Por, por as fechorías que cometeu, eu que está agora encausado, o que está encausado. Este entonces, é o da situación. Vamos ver, non é para que vayan a palearlo, sino para que, bueno, en fin, vamos este pasadas. sistema. Este, este é o lamentable sistema. Sí. Bueno, non se vos parece, deixamos a blesa que se, que a importancia sí, que tenga a sí. cuestión para falar de Olan no, que é unha cuestión para que eu quería tamén preguntarvos, tamén aproveitando a presenza de tres xornalistas no, na tertulia. Non iniciaba hoxe o presidente francés unha viaxe a Turquía e a súa ex parella unha viaxe a India que tiña xa prevista. Penso. Bueno, anunciabas esa separación que todos agardábamos o pasado eh, sábado, bueno, despois de todo este bodevil eh, que pudemos comentar <laughs> moitos días aquí no, no programa, eh, bueno, eh, fixose, fixeronse as cousas ben, queda algunha pegada de esta de esta historia eh, privada como digo la que, historia, que se debe tratar en esta, privado esto a mí me parece divertidísimo me parece divertidísimo a mujer, o sea, la ex -mujer con la que tengo <coughs> los hijos va a visitar A la ex... A la nova... Logo desmentiuse, logo desmentiuse Xera moi rocambolesco Xera moi rocambolesco la, Una é a candidata Logo resulta que tal, o tipo ten... O tipo é un genio en el tema deste de las faldas ¿eh? Porque... Será a si, erótica do poder ¿no? Será a erótica do poder A mi me resulta... Pero no o sé que si máis divertido me resulta E que me parece que chapó para os franceses É que la novia ou a compañeira o chámalle como queira, sexa la primera dama. Aquí en España, pues ti me contará, xa verá que se montou con la Corina, con el rei, ¿no? que bueno, que podría ser la primera dama la Corina e la, y no la reina que era la que vivía en, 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 en palacio, ¿no? pues ali non é a primera dama, agora xa non é a primera dama, Claro, primeira dama con escolta, jefe de gabinete, con todas as, con todas as de la lei, no? E agora dice, non, agora, a partir de agora, vou pues, ser presidente es, solteiro. Esa comparación <laughs> que faz entre Olán a súa exparella e Corina o Rei, de verdade que non lle atopo eu, eh, pues, nin pese no, ni hombre, cabeza. Hombre, como? Corina, Corina, Corina vivía en, en, en Palacio. A o sea, ver, realmente. a ver, Pepe e Carla. Eh, bueno, a mín, Olán decepcióname moito máis pola súa forma de gobernar, que Exacto. en definitiva era esperanza <laughs> que dos recortes, a, pois tamén, tamén a falamos disso. Era esperanza blanca que, que iba a, a traer a Europa alternativa, digamos, ao goberno e as austeridade de Merkel, non? En este sentido, parece moito máis decepcionante en, en, que, que, que na parte no aspecto personal. En definitiva, bueno, como dí, ele entra dentro da súa privacidade, A min parece moi ben como levan os franceses, non? Me parece fantástico. Sí, parece me, sí, sí, fantástico. Sí, sí. Porque porque mira, que non o sea, teña ningún tipo eh, de repercusión máis na súa eh Mediterrán, eh, dúas familias. Tiña dúas familias. El Sarkozy, pues no, la que nos montou foi fantástica, non? Sí. O sea, máis na no, o sea, de revista del Corazón que un país civilizado. Que da... Eso, a mí me parece, mí pues me parece fantástico, non? Aí sí. la, la hipocresía de de Estou seguro de que se si isto ocorre en España Probablemente o pobo espa o povo español Hubera actuado da mesma forma, eh. Seguramente overa aceptado pero, plenamente pero xa, a situación. Ya sabes vale. que demos ao vicepresidente que tivemos, que se chamaba Alfonso Guerra, claro. e eh, que tiña a súa familia en Sevilla e a súa familia en Madrid. Sí. Eh, tiña, o sea, bueno, o sea que non nos están sí, sí. contando nada novo, o sea eh. que O mejor no se publicaba, ¿no? Sí, ¿cómo de... que no se publicaba? Sí, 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 no, no, le no, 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 Y, y, y le va a... O ver... Neno, o neno que tenía coa otra le va a Y todas estas cosas, o sea que no... Con total nada. naturalidad. A ver, Carla Reyes. Yo, yo creo que efectivamente eh, la vida privada de los políticos es la vida privada, ¿no? Eso está claro. Ahora, eh, ellos también tienen que entender que... Eh, no son como de la misma manera que la infanta no es una ciudadana cualquiera hollande tampoco es un ciudadano cualquiera y eh, por mucha vida privada que tenga pues está sujeto a, a la, al juicio público o mediático que le puedan hacer los medios y que le puedan hacer los propios franceses. ¿no? Desde luego, a mí también me preocupa más eh, su valor político y me imagino que esto, esta FER, digamos, no creo que le, le hace seguramente un flaco favor, ¿no? porque ya estaba debilitado, eh, seguramente con esto, pues no, a lo mejor en algunos... Eh, misógenos, pues <laughs> eh, tenga un poco de éxito, pero yo lo dudo. ¿no? De todas maneras, los franceses fueron mucho más discretos antes, ¿eh? quiero decir, le daban menos importancia antes, ¿eh? fueron muchísimo más respetuosos con Mitterrand de lo que están haciendo ahora con, con el propio Hollande. También es cierto que la situación de Hollande es también muchísimo más, eh, digamos, eh, morbosa, ahora, en el ahora, sentido de que, bueno, la situación, claro, es una actriz, eh, bueno, el, el, el piso donde quedaban pues está vinculado a unos supuestos maciosos con elementos aí de de, formas, de Culebrón venezolano, ¿no? Claro. Así muy bonita porque velo a él la moto, de, de paquete claro. nunha moto co bueno, casco ahí, ahí, disfrazado ahí, ahí, o fotógrafo ao Porque foi o amor eh, Pepe. Aí claro. creo que imitaba a Juan Carlos, ¿eh? Sí, sí, sí. sí, sí que tamén iba coa moto en claro. esos días. Eso é moi bonito marcado, iba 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 con la moto. O amor non ten fronteiras de Tenía, tenía, tenía... Es precioso, ¿no? Tenía una relación con una, uh -huh. también un artista, y iba en moto, ¿eh? O sea, claro. Y, o sea, ver, con casco uh, y tal. A ver, Carla. Aquella famosa no. historia de que paraban la gasolinera y cuando echaban el gasoil en la moto y tal, y de pronto el gasolinero descubría que era el rey majestad. y no, bueno, majestad. No, no he pasado por aquí. En fin. Yo, eh, de todas maneras, a mí maneras, me, a mí parece, me, a mí me deja un, un sabor de divertido. boca un tanto... Un tanto um, bueno agridulce, ¿no? Pero creo que a todas las mujeres nos debería dejar un sabor de boca un poco agridulce cuando, cuando la mujer se ve mezclada en, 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 en la esfera política. Y de esa manera, ¿no? Preferiría hablar de las mujeres en política a otro nivel y no en este, donde realmente, pues a lo mejor la imagen es la de mayor utilidad, ¿no? Entonces, no, no, me, parece, no me parece correcto. Me hubiese gustado que realmente, si esto es un asunto privado, que se hubiese resuelto de manera privada, ¿no? Y depende, a lo mejor, depende, si depende, se, se le puede reprochar algo, es eso, ¿no? Depende, que él depende, se hubiese preocupado. De mantenerlo depende, absolutamente en la privacidad. ¿no? Carla, depende del país, porque si nos vamos a Clinton y a la Leviskin, pues tú me contarás. O sea, y sin embargo, la gira de Clinton, pues allí siguió, en la Casa Blanca, y, y, y además luego pues llegó a Secretaria de Estado. O sea que, en fin, eh, a mí todos estos Affairs me parecen que forman parte eh, del patio de vecinos. e como tal, bueno, por pues si nos ponemos en plan de patio vecino nos contamos, y políticamente demanda de parte historia. humana e humana máis pura, vulnerable. humana e máis vulnerable do claro. ser eh, del, eh, de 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 los lo de, político, de los políticos, políticos tampoco non teñen no unha imaxe de político duro, ao contrario, da máis político blanco, no? Que el, no, da Ah, político imagine. duro que va a ser para facer frenta a outras políticas da austeridade. Si, sí, eso é, a mí, a mí total, eso eh. es realmente lo que me resulta máis lamentable. Veremos todo como aplica agora ese desde el punto, desde o punto de vista de la, da esquerda é es que, bueno, pues é o que decía igual antes o inicio da tertulia, é es que la socialdemocracia se está desangrando pola izquierda Bueno, sei que pechamos como empezamos, non? Non, o sea, Pecha, era, ¿sí? pechamos porque non dá tempo de falar hoxe de Cataluña, pero como tenemos ocasión, eh, pois sí, abondarán vaya. programas nos que facemos, deixámolo, deixo Aquí. todavía vai, 8 vai, meses por delante. Vai pa, vai Efectivamente. Para largo. Vai para largo, suponiendo, suponiendo que non suceda algo que pode suceder, que a lo mellor non podería haber eh como se chama referéndum se si sucediera algo que pode suceder. Ah, bueno, deixa, que, lo dixamos así. E, así, no próximo Venga, capítulo máis falamos. <laughs> bueno, gracias aos tres, a Perozo, a Carla e a Pepe, como é sempre un placer tervos por aquí, moitísimas grazas. Gracias a todos por seguirnos, mañá volvemos a hora de sempre para eh facer o noso, que é analizar as noticias que deixa o día.